الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби. Зобал ракьал рижарав Жаббарасе хӀелулел мархӀаба киназего. Кинабго гӀаламалъе рахӀматлъун жив витӀарав Расулуллагь вокьулел нужееги мархӀаба. ВагӀза-насихӀаталъулъ мажгитабахъ нур барал дибирзабазул къокъа къойилгоги мархӀаба. Аллагьасул рокъоре къол щуцӀул ниж ахӀулел кӀвахӀечӀел будунзаби нужееги мархӀаба. ГӀилму-гӀамал рекъарал дуниялалъул факъирал, диниял гӀалимзаби нужееги мархӀаба. Мадрасаби гвангъарал исламалъул чирахъал, мудирал, мударрисал киназего мархӀаба. Алжанул махӀ бахъарал гӀисинал мутагӀилал, гӀакълу-лъай камиллъаял киназего мархӀаба. ГӀадлу диван битӀарал тӀад ругел хӀакимзаби ратани нужееги халкъалъулго мархӀаба. Халкъалъул тӀалабазда ракӀ унтарал ратани депутатал нужееги цӀакъго гӀемер мархӀаба. ХӀалалгин хӀарамалъул хӀисаб-суалги гьабун, хӀакъалдаса цӀунарал киназего мархӀаба. ХӀила-рекӀкӀ гъорлъ гьечӀого даран-базар гьабулел, даима баркат лъеял киназего мархӀаба. КъватӀ-къватӀазда гӀодор чӀун гӀаракъи бичуларел магӀарул руччабазе халкъалъулго мархӀаба. Аллагьасдаса хӀинкъун хӀарамаб букӀинги лъан, ратӀлил форма босарал мусудузе мархӀаба. Росдал цадахъ гьечӀого базаралъ хьвадуларел диналъул яцалазе ракӀ-ракӀалъул мархӀаба. Жалго рокъорги рахчун пачалихъал сверизе руччаби ритӀуларел вацазеги мархӀаба. Бикъун чӀван, хъамун кванан хадур туснахъазде ккун умумул гӀодуларел вацазеги мархӀаба. Мунагьго гьечӀев пакъир вачун жанив лъечӀого, гӀузру къабул гьабулел диванчагӀи мархӀаба. Унтарав чи вачӀиндал жиндирго хӀисаб гьабун хӀалкӀун дару гьабулел медиказе мархӀаба. Гьабураб щинаб лъикӀлъи кӀочончӀого хьвадулел диналъул вац-яцазе ракӀ-ракӀалъул мархӀаба. Хириял бусурбаби, дир районцоял халкъ. Жакъа нилъ данделъиялъе бугеб гьаб рохалил мажлис. Баркалла, дир дузаби, рачӀаралъухъ, Аллагь разилъаги нужедаса. Гьаниб бараб гали рикӀкӀун Аллагьас нужее кириги хъвайги. Гьадилан гурони нилъ БетӀергьан Аллагьас гӀодор чӀезеги тӀаде рахъине ккогеги. Нилъеда гьоркьоб Аллагьас гьуинлъиги бекьаги. Гьал рикьалабиги тӀагӀаги, рагъул кьахӀлъи лъагеги лъималазда, улбузда. Байбихьилъила нилъеца баракатаб къагӀидаялъ, Къуръаналъул аятги цӀалун Аллагьасул каламалдалъун. Дир цого-цо гьари буго нужеда, гьаб Къуръан цӀалулеб мехалъ сабру гьабе, дир гьудулзаби, хочӀ хабаралде руссинчӀого, цо дагьаб адаб гьабун, Аллагьасул калам буго, Къуръаналъул аят буго, нилъеда бусурбабазда рекъараб буго адаб гьабизе. Нилъеца гьеб Къуръаналъул аят цӀализе кьела микрофон. БакӀалда вуго нилъер хӀафиз ГӀусман-хӀажиясул вас ХӀамзат. ХӀамзат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على لكم ولعلكم تهتدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Машаллагь. Баркалла, дир вац. Аллагь разилъи дудаса. Бихьулищха, хириял бусурбаби, гьаб нилъее щун бугеб рахӀматги баракатги БетӀергьан Аллагьас кьун бугеб. Гьадилан данделъаби гьарун, нилъер цинги бицун, цере аразул, умумузул бицун, нилъер кӀудиязул бицун, цинги гьединго гьаб исламалъул лъай нилъер рекӀелъе тӀинкӀизабун, гьал гӀалмизаби кӀалъазе гьадинаб рецц кьурав БетӀергьан Аллагьасе абадияб рецц буго. РукӀана заманаби гьадинан гӀодор чӀезеяли, данделъун калам гьабизеяли щай гурин, хабада аскӀоса цереса унеб мехалъ квералги цере ккун, дугӀа гьабулеб мехалъги нахъаса цо-цо чагӀи тӀад гьимун релъун, цинги нилъер умумул араб бакӀ лъачӀого, мугъзада нахъе квералги ккун тӀагӀинарулел рукӀараб заман. Гьаб нилъ бичӀчӀиги, гьаб нилъее кьун бугеб рахӀматги нилъеда бичӀчӀичӀони, нилъеца кквечӀунани, нилъеда бачӀинесеб къоги лъикӀаб бихьиларо, хириял бусурбаби. Аллагьас нилъ гьадилан тайги. Лъеда гьоркьоб гьойгин ва такрар гьабулеб буго, гьунилъиги бекьаги, гьал рикьалабиги тӀагӀаги. Жакъад нилъер хӀукуматалъул цинги бугеб политикаги, нилъер идараялъ гьабулеб гьаб хӀалтӀиги, цоцазда рекъон, цоцазухъ гӀенеккун, цоцазе бичӀчӀиги кьун, цоцазда ракӀ-ракӀалъ жубайги гьабун гьабулел руго. Жакъа гьаб бакӀалда вуго нилъер гӀалимчи, нужеде дица абизе ккеларо, Къелиса ГӀусман ХӀажияв. Гьединго нилъер ханив гьоболлъухъ жакъад вачӀун, нилъер мажлисалда гӀахьаллъи гьабулев вуго нилъер гьитӀинасдаги кӀудиясдаги гьаб бакӀалда гӀодов чӀарав чинасда лъалев нилъер Магьди ХӀажияв. Гьединго гьаб бакӀалда руго нилъер гӀалимзаби кӀалъазе. Гьезухъеги нилъеца микрофон кьела. Гьединго гьаб бакӀалда руго нилъер районалъул администрациялъул вакилзаби, гьал гӀолилазул цинги советалъул председателал. Гьезухъеги нилъеца микрофон кьела гьаб бакӀалда калам гьабизе. Гьеб къайдаялъ нухда бачина нилъеца жакъасеб гьаб рохалила баракатаб мажлис. ГӀункӀал цӀугьудунилан рукъ гӀодоб речӀчӀуларо. Мунафикъал данде чӀун дин-ислам чӀунтуларо. Дин чӀаго гьабулезда данде рагъ гьабунагӀан, гьаваялъ мехтараб къам къоринел жалго ккола. Квешлъи лъикӀалда данде багъичӀого чӀоларо. Бугъатал данде хӀалтӀун, хӀакъаб агьлу къунаро. ХӀинчӀ гъедуялъ мугь бищун щвараб хур тӀагӀунаро, тӀутӀал рилълъун жиллаялъ хъухъари махӀцунаро. Рахъ-рахъалъан чвахулел чорокал лъарал рачӀун, бацӀцӀадаб ралъдалъе хисабасе кколаро. Басралъараб цӀулакьо цӀиябги тун ккунаро, цӀа хъвачӀеб найл гьоцӀо цӀолболалъухъ кьоларо. ЦӀоралъул хъурмаялъухъ гӀалхул хӀанц хисуларо. ГӀурда хӀан гӀиялги тун, гӀадамасги ккунаро. Меседалъул кьер бихьун, пахьалъ гӀакъил чӀваларо. ЧӀегӀерабги хъахӀабги ахӀмакъ гуресда лъала. Дуниялалда рижарал тӀолго динул гӀадатал гӀадамазда ричӀчӀараб бачӀина цо замана. Зулмуялъ, къварилъиялъ къвалбарал муъминзаби Абулкъасим вачӀиндал рорчӀила къориниса. Мискиназ сабру гьабе, садакъа бечедаз кье. Бечедав Аллагьасул рахӀмат тӀаде чвахила. ТӀад ругел хӀакимзабаз халкъалъе гӀадлу гьабе, гӀадлу битӀарав Халикъ нужеда разилъила. Ришваталде регьулел кверал къокъ гьаруразе Къадирасул рахъалъан хӀалалаб боцӀи щвела. ХӀарамлъиялда ругел тавбуялде рачӀани, Тавабу РахӀманасул гъуфраналде лъугьина. ГӀалимзабаз шармалъе, шарихзабаз тӀарикъ кье, тӀалибинал битӀарал нухаре ккезе гьаре. Нахъе ккарасул талихӀ цеве ккарас унебин, ккезе чӀоге мун нахъе, нахъа пашманлъулевин. Нахъа пашманлъи бугеб жакъа рохелалдаса, рохел хадуб батулеб пашманлъиго бокьила. Пашманлъи дуниялалъул тӀаса унеб жо буго, тӀаса унареб рохел ухраялда батула. Тавбуялъе кантӀи кьун, квешлъи тезе гьунар кьун, гьидаяталъулаб нух шагьралъун бихьизабун, шаригӀат гьуин гьабун, хӀакъикъат бичӀчӀизабун, загӀипаб умматалда рахӀму-цӀоб гьабе, Аллагь. Лъеца рагӀи кьела гӀалимчи МагьдихӀажиясухъе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Хириял диналъул вацал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Аллагьас киназулго кӀалал къабул гьареги. Рамазан моцӀ баракат бугеблъун букӀаги киназего. Цин баркизецин щун рахъичӀого гьале тӀаде бачӀунеб буго кӀалбиччан къо. Аллагьас гьабурасул гьабураб къабулги гьабун, гьабичӀелда тӀасалъиги лъугьун, гьабуразул баракат гьабичӀезе щвагиха. Гьанчи, диналъул вацал, гьаб бихьулищха гьаб Рамазан моцӀ данчӀвайцин нилъер къойдаса къойде хисулеб буго. Цинги гьаб исана гӀадал ифтарал дида лъалароха цоги соналъ рукӀаралищали. Цинги цо гӀадамазда жаниб бигьа гьабун цо исламалъул берцинлъи ургьиб лъугьун, бихьун, цинги дол шагьаразда ругезда цӀакъго лъала, цинги гъубакӀалдаги гӀажаибаб цо гӀадамазда жаниб гьуинлъи лъугьунеб цо гьадинаб гӀаламатал халлъулел руго, диналъул вацал. БукӀине ккеларищха гьале гьанчи доб совет хӀукумат биххараздаса нахъе 28 сон гӀансеб заман ун буго. Гьабгощинаб заманалда жани гӀадан хисичӀого бегьилищха? Нилъеда киназдаго рагӀараб лъараб жо буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хӀадисазда абун буго, чанги чи вугин жиндир кӀал кквеялдасан ракъиги къечги гуреб пайда щвечӀев чийилан абунха. Цого къагӀидаялъ гӀаданги вукӀун бегьиларо, гъодин букӀинеги бажаруларо, цинги къойдас къойде лъикӀлъизе яхӀ бахъун, цинги кӀал кквейги, кӀал ккун мацӀалъ гьабулеб гӀамалги лъикӀ гьабун, гъодиналде гьетӀизе ккелаха. Аллагь разилъаги, Аллагьас сахлъиги кьеги, чӀаго хутӀаразе, чӀаго хутӀичӀел дуниял тун аразда Аллагьги гурхӀаги, гьагъаб тӀоцебесеб гьаб совет хӀукумат биххун дин бичараб заманаялъ жигар бахъарал, яхӀ бахъарал, цинги кутакалда кумекчи гьечӀого, цадахъ цинги гъоб диналъул раччи-баччизе гьалмагъ гьечӀого гъоб заманаялъ къо бачарал чагӀасан Аллагь разилъагиха. Щайгурелъул гъоз гьабураб хӀалтӀи, гъоз гьабураб бачараб яхӀ, доз цинги къирараб яхӀалъ, гьале гъозда тӀад гӀуцӀулеб жо буго жакъа ниж гӀадал гӀисин лъималаца гьале гьаб гьабулеб жогиха. Цинги гъол чагӀаца жиндир заманаялъ гъодинаб яхӀ бахъун букӀчӀани, жакъа гьадинаб гӀатӀилъиялда, гьадинаб ресалда гӀодорги чӀун, цинги ифтарал гьаризе нилъ регӀун рукӀинароанха. Цинги нилъеда кӀочезеги бегьуларо, кӀочезеги кӀоченаро, иншааллагь рахӀман, цинги гъол цере рукӀарал нилъеса дуниял тун арал гӀалимзабаз гьабурабги, жакъа нилъеда гьоркьор гӀодор чӀун ругел чӀахӀияз гьабурабги жо, иншааллагь рахӀман, гьабулебщинаб жо, гьезие дугӀа гьабигун цадахъ, гьез лъураб кьучӀда тӀад гьабулеб хӀалтӀи буго гьаб. Гьанчи кӀалалъул бицаниха, диналъул вацал, дол имам Гъазалияс абун буго, кӀал кколел чагӀи ругин лъабго тайпалдайила абун. Цо халкъ бугинха, гӀицӀго, кваначӀого, лъин гьекъечӀогоги чӀун, цинги батанщинаги гьабун рукӀунел. Цоги халкъ бугин, жоца кӀал кквеялдалъун кинабниги лугби кӀал кквезарулеха, кинабниги лугбузда кӀал кквезабулеб. Масала, цохӀо кваначӀого, гьекъечӀого чӀун гуреб, хӀарам жо биялда квер бегьиялдасан квералъ кӀал ккун, квеша жо бициналдасан мацӀалъ кӀал ккун, бегьулареб жоялда балагьиялдасан бералъ кӀал ккун, лъикӀаб гьечӀеб жоялда гӀенеккиялдасан гӀиналъ кӀал ккун, киналниги лугби цӀунун гьагъадин ругелха. Гьединал чагӀазда абулеб буго хасал чагӀийила абунха. Гьанчи цинги гъо цебе нилъ цо гъодин, цо гӀамал къагӀидалъ бугониги, гьанчи гъодинаб ишалдехун бигьа гьабун рагъаризе, гъодинан кӀал кквезе гӀамал гьабизе ккеларищха нилъецаги? Гуронани, нилъер ккела гъоб цо аварагасул заманаялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀал кквейги захӀмалъун, цо кӀиго чӀужугӀаданалъ аварагасухъе чи витӀун вачӀанила, жодой кӀалги захӀмалъун бугин, бегьиларищин биччазейилан абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьун буго цо кружка гӀадаб жоги кьун ан буго, гьабги босун айин гъозухъе, лагӀила абин гъоздаха жоца кванара жо. Гьанчи гъозухъ кодогъо кружка щвараб мехалъ, цоялъ битараб билагӀанила гъобе жанибе, цогиялъ гьанал кескал лагӀанила. Цинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал гьай кӀиего гӀаданалъ Аллагьас хӀалал гьабураб жоялдасан кӀал ккунин, хӀарам гьабураб жоялда биччанин. ГӀодоги чӀун байбихьанин гӀадамазул гьан чӀамизе. Гьасул бицун, досул бицун, гъибат-бугьтан гьабун, гьелеха гьелъул хӀасил. Гьединлъидал къойдаса къойде, диналъул вацал, нилъер Рамазан моцӀ щвеги, кӀалал кквеги, гъолъул кколеб даражаги цо дагьаб цӀикӀкӀине ккелаха. КӀиабилебги, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀ буго гурхӀелалъул, рахӀматалъул моцӀ. Щайгурелъул цо цидахизе къуватги букӀун батиларо гӀадамазулха. Гъоб Мингьажул ГӀабидин абураб тӀехьалда хъвалеб буго имам Гъазалияс, Гьаб чехь бугинха, жиб бакъанани киналниги лугби гӀурцӀунеб, жиб гӀурцӀани киналниги лугби ракъулеб лага. Гьединлъидал, масала, чехь бакъун бугеб заманалъ хутӀарал лугбуз жокъа рагӀунаро, цинги гаргадарав чиги яс тедунилги абун жахӀалго квер квагӀун толеб къагӀида букӀуна. Рамазан моцӀалъ цинги лъикӀаб рахъалдехун гали тӀамизе бигьа букӀуна чиясе. Гьелъ цинги гьаб Рамазан моцӀ щвеялдалъун нилъехъа гьаричӀого хутӀулел рукӀарал, цинги нилъеда тезе кӀоларел рукӀарал цинги квешал привычкаби, гӀадатал гьагъаб жо тезе яхӀ бахъун, дидаго лъала чанги чи тӀубараб соналъ как бачӀунеги Рамазан моцӀалъ какалги ралел, кӀалалги кколел, тархӀазеги хьвадулел. Гьанчи хадув цо-цо нухалъ Рамазан моцӀ лъугӀиялдалъун тохлъун, жиндирго гӀадаталда вуссунев. Гьанчи гьаб Рамазан моцӀалъ цо яхӀ бахъизе ккелаха нилъеца, нилъерго цо, нилъехъа гъоркь хутӀун ратани квешал гӀадатал гъозде руссинчӀого рукӀине. Гьанчи доб хӀадисалда гъодинго буго, лъабго чиясулел Аллагьас дугӀа нахъ чӀваларилаха. ТӀоцебесеб цинги гъов гӀадлу бугев, гӀадлу битӀарав бетӀер, кӀиабилев гъов кӀал ккурав чияс кӀал биччалеб заманаялъ гьагъаб замангиха, лъабабилеб цинги жинда тӀад цоги чияс зулму гьабурав мазлумги. Гьанже нилъер рес буго, нилъерго гъоб гӀунгутӀаби щал ругонаниги, нилъер ругониги, нилъеда аскӀор ругел хъизан-агьлуялъул ругонаниги, кӀал биччалеб мехалъ Аллагьасда гьаризе, гьел гӀузрабаса нижги рацӀцӀад гьаре, цинги гьеб тезе къуватги кьейилан абун, иншааллагь, Аллагьас къабул гьабила гьеб. Хадуги, диналъул вацал, лъабабилебги, гьанчи доб дица абичӀищха Рамазан моцӀ гурхӀел-рахӀмуялъул моцӀ бугила абунха. Масала, гурхӀел-рахӀмуялъул моцӀ щибила абунани, цо Рамазан моцӀалъ цебе яги жиндирго гӀумруялда жани ккун чиясухъа батанани ракӀ бакъвазабулеб, яги живго барщун вукӀун ватани цониги чигун, гьаб Рамазан моцӀалъул пайда щваравлъун гьев вукӀина, гьагъаб жо ургьиса рекӀелъа къватӀиб гъезе бажаранани. Гуронани, гьагъаб Рамазан моцӀ дандчӀвалеб къагӀидаялъ гьав вукӀаравго хӀалалъ Рамазан моцӀ гьасул анани, Рамазан моцӀасан пайда щваравлъун ав вукӀинищха? ХӀадисазда абулеб буго, хӀатта Лайлатул Къадриялъцинха, Лайлатул Къадриялъцин Аллагьас ункъо чиясул дугӀа къабул гьабуларила. Гьев цо чи вугила гьев гьекъел мехтелалъул ишалда вугев чи, я жинца гьекъон, я гьекъолезе хъвей бачун, я цинги доб жинцаго гьекъечӀонанигицин, бича-хисун, гъолъул бизнесалда гъорлъ къокъа хӀасил гъолда гӀахьаллъарав чиха. Хадуги эбел-инсул ракӀ бакъвазабурав чиги. Эбел-инсул ракӀ бакъвазабурав чиясулги Лайлатул Къадриялъ дугӀа къабул гьабуларила. Лъабабилевги жиндир гӀагарлъигун бухьен къотӀизе гьабурав чи. Ункъабилев, лъабго къойдаса цӀикӀкӀун диналъул вацгун кӀалъаларев чи, барщун кӀалъаларев чи. Гьанчи Лайлатул Къадриялъцин бищун хирияб Рамазан моцӀалда бугеб сордоялъцин гьасул Аллагьас дугӀа къабул гьабулареб заманаялъ Рамазан моцӀалъул кири щиб жоха щвела гьесие. Гьединлъидал нилъер руго, диналъул вацал, хутӀарал дагьалго къоял. Дагьалго къоял хутӀун руго, гьал дагьалго ругел къоязда жанибги гӀемерисеб бицунеб бугоха, гьеб заманалъ бугин гъоб Лайлатул Къадриги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цо-цоздахун бугеб букӀун батанани, цинги гьитӀи-микъинаб бугониги, кӀудияб бугониги, дагӀба-къец лъугӀизабун, гъоб дагӀба-къец букӀин лъарал гӀадамал маслахӀаталъе гьоркьо хьвадун, гьагъаб жо, гьагъал жалаздасан нилъ рацӀцӀад гьаризе. Гьанчи гьаб бицарабщиналъул хӀасил гьабунги абизе бокьун буго, диналъул вацал. Масала, Дагъистаналдаго лъала гьаб Шамил район щиб район бугеяли, гьанир рахъарал устарзабиги, имамзабиги, гӀалимзабиги. КъагӀида буго иблисалъул, гӀадамазе бищун пайдаги бугеб, диналъул нур бищун баккараб бакӀалда тӀаде лъугьунеб къагӀида буго. Доб аварагас иблисалда гьикъараб мехалъ, дов бищун рехарав чи щивилан абун, мунилан абун гьечӀищха гъолъги? Бищун рехарав чи мун вугилан абун. Гъоб цинги нилъер устарзабаца, нилъер имамзабаца, гӀалимзабаз, цинги чухӀараб, бухараб гъоб иблис кидадай рецӀел босизе щвелилан абун букӀунеб къагӀида буго гъолъул. Гъолъ цинги устарзабаз тӀад, устарзабасан рецӀел босун бажаричӀун, гъозул лъималазе тӀаделъун, гъозул росдае тӀаделъун тӀагӀам толареб къагӀида букӀуна. Нилъер дуеги лъала цо дагьабгӀаги стратегия бичӀчӀулев чиясда къуватаб танкал рачӀунеб бакӀалда гӀарада данде битӀулеб къагӀида буго, гъубацинги таманчаги босун чи витӀуларо. Гъодиналцинги къуватал чи рахъараб бакӀалда иблисалъул тӀаделъиги къуватаб букӀуна. Гьединлъидал нилъ, диналъул вацал, цинги цо-цо ишалъ гуккизе рукӀин бегьуларо. Гьаб Шамил район гъункун, цолъун, гьуинго цо-цозе бугегӀан заманаялъ Дагъистаналъеги гьелъул баракат камуларо. Жакъацинги ракь сабаблъун, бакӀ сабаблъун, рикьа-риххун, цинги дилъ ругонани, нилъедасан гӀадамазего пайдаги дагьлъула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб жиндирго къо-мехлъи ккабиялъул хӀежалда абун буго, Ле, гӀадамал, нужер БетӀергьан Аллагьги цо вуго, нужер эменги цо вуго. Адам, нуж киналниги Адамидасан руго лъугьун, Адамги ракьалдаса вижун вуго Аллагьас, гӀарабасе гӀажамияс тӀад тӀокӀлъи гьечӀо, Аллагьасукьа хӀинкъиялъун гурого. Жакъа дун ХӀебдаса, дун Пидатла, дун КъахӀиса, дун ЦӀунтӀасайила абун гаргадун нилъее тӀокӀлъи букӀунаро. Нилъ руго Аллагьасул лагъзал, нилъеда гьоркьов Аллагьасде гӀагарав гьев вуго тӀокӀав, Аллагьасда рикӀкӀадав гьев тӀокӀав гьечӀоха гьев. Аллагьас гьев гӀагар гьавегиха Аллагьасде. Гьединлъидал, диналъул вацал, цо гьеб жоялъул хӀисабги босун, гьеб жо хӀисабалдаги босун, хутӀаразе дугӀа, алхӀамги гьабун, рачӀа нилъеца гьаб Рамазан моцӀ берцинго регӀизе нухда. Аллагьас тавфикъ гьабеги, чӀорого хутӀарасан нилъго лъугьинчӀого рукӀине, лъикӀащина гьабизе, квешащина тезе. Гьаб жакъа къоялъ гьаб бакӀалда сундалъун бугониги, квералдалъун, малалдалъун, гӀарцудалъун яги нияталдалъун, цо дагьабгӀаги цинги гьаб бакӀалъе квербакъи гьабулел чи ругонани, Аллагьас гьезул даражаги кӀодо гьабеги, гьезул садакъаги къабул гьабеги, Ибрагьим аварагасул къурбан гӀадин азадалде бахинеги гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Нижеда лъала, Магьди-хӀажияв, мун дагьаб заманаялъ цеве Дербенталда, доб Юждагалъул ракьалда представительлъун вукӀана территориальный округалъул, телевидение рагьана Дербенталда нилъер исламалъул, кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. ГӀезегӀан цинги дора ругел гӀадамаз гӀемераб бицун, гӀемераб кӀвараб чӀаголъи гьабун, цинги цоцазда гьуинлъи бекьизабун, цоцазда бичӀчӀи кьун, кутакалда кӀудияб хӀалтӀи гьабуна. Гьанже нилъер муфтияталъ Магьди-хӀажи тӀамун вуго нилъер гьаб мугӀрузулаб рахъалъул представительлъун, гьаб Горский территориальный округалъул представительлъун. Бигьаяб хӀалтӀи гуро, Аллагьас дуе тавфикъги кьеги, къуватги кьеги, хӀалги кьеги, гьаб лъикӀаб, гьаб баракатаб, цинги гьаб исламияб нухда хӀалтӀи гьабизе. ХӀадисалда бицуна, цо заман бачӀинила, чӀаго хутӀи рихараб, хваразда нилъ урхъараб. Расму-гӀадат гӀуцӀараб, гӀелмуялъул нур свараб, гӀалимзабиги тӀагӀун тӀолго жагьлу хутӀараб. Мункаралъе квербакъи киназего къабулаб, Къуръан-хӀадисалъулги хӀукмаби рехун тараб. ГӀелмуялда гӀалимас гӀамал гьабиго гьечӀеб, гӀадамазда малъулеб жиндицаго кколареб. Эбел-инсуе адаб лъималаз гьабулареб, лъадиялъул росасе расги мутӀигӀлъи гьечӀеб. Гъибат-бугьтан гьуинал гьаваялда куцарал, кизбу-намимат хӀалаб хӀила-макру бергьараб, риба гӀемер кваналеб, как диналъул кӀвар гьечӀеб, капурлъи бусурбанлъи батӀалъиго лъалареб. Питнаби тӀиритӀараб, батӀула берцинлъараб, биял гӀодоре тӀолеб, гӀадада чагӀи чӀвалеб, хӀалал-хӀарам жубараб, жахӀда-хӀусуд гӀемераб, гӀадамал шайтӀанлъараб ахир заманайила. ТӀад вугев хан ци гӀадав, гӀалимчи хъумур гӀадав, муъминчи чахъу гӀадав, хутӀарал гьаби гӀадал. Огь, гъарин, цого чахъу чундузда гьоркьоб ккараб, кӀанцӀизе бакӀи тӀагӀун териледай хутӀила. Гьанже буго иб заман букӀинелъун батани, аварагас жиндаса цӀунагиян гьарараб. Гьеб назму хъвана нусиялда хадур соназ церехун нилъер баракат щвеяв кӀудияв гӀалимчи, гӀакълудал ралъад Инхоса ГӀали-хӀажияс. Унго-унго гьеб назмуялъул рехсарал хасиятал жакъаги нилъеда цо-цо тӀатун руго, рихьулел руго. Аллагьас бихьизе хъван батугеги гьединаб заманги, гьединаб хӀалги нилъер халкъалдаги, нилъер ракьалдаги, нилъер баракатаб Дагъистаналъул ракьалдаги. ГьабсагӀаталъ дие бокьун буго рагӀи кьезе нилъер районалъул имам ХӀасан-хӀажиясе. ХӀасан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Киназдасаго Аллагь разилъаги, баркала нужее гьаниб рачӀаралъухъ. Аллагьас мунагьги чурун, эбелалъ гьарураб къоялъ гӀадин мунагьаздасаги рацӀцӀалъун тӀадруссине хъванги батаги. Гьаб Рамазан моцӀги нилъее баракат ккун, баракатги нилъее тун унеб батаги. Гьалъул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъги гьабеги. ТӀаде-тӀаде соналъ рахъалилда Рамазан моцӀалда дандчӀвазе хъванги батаги. Дов армиялда вукӀун вугила цояв, дов строевой шаг гьабулеб мехалъ, гӀодоб тункулеб хӀетӀе данде ккезабуларев. Цинги растуба бачунаго, цо данде ккезабичӀого гӀодоб хӀетӀе тункулев чи. Досда командирас гьикъараб мехалъ, дуца щай гьаб данде ккезабулари абун, дос абун бугила: «Я в ногу, а рота не в ногу», абун бугила дос. Жинца данде ккезабулеб бугел гури, гьал ругел жинда данде ккезабулари, аз ккезабулел гьечӀел жинда данде амуха. Жакъа заман буго нилъер щивав чиясе жинда-жинда рекъезабизе бокьараб. Кинанив чиясе цолъизеги бокьун буго, кинанив чиясе тӀабигӀат берцинлъизеги бокьун буго, цин кинанив чиясе цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀинеги бокьун буго, тӀасалъугьинеги бокьун буго. Жив гуроха, цогидал. Цогидал бокьун буго жинда рекъезабизе. Цогияв бокьун буго жиндаса тӀасалъугьине. Цоги чи бокьун буго жинда гьоркьоб тӀабигӀат берцинго, хӀалимго, хӀеренго вукӀине. Амма жиндиего бокьулеб гьечӀо лъиениги. Долъ буго нилъер кинабго хвараб. Цинги тӀахьазда букӀуна: «Ансиф ва ла тантасиф». Дуца справедливость тӀалаб гьабуге гӀадамаздаса, мунго вукӀине тӀалаб гьабе справедливыйлъун амуха. Аллагьас гьединалъун гьаригиха нилъ, нилъго справедливыйлъун рукӀунел, цинги гӀадамаздасан щайго справедливость тӀалаб гьабуларев, дол рукӀине кколарого гуроха, цинги рукӀунарого. Цинги Аллагьас щив кин, нилъеда лъалаха, кинабниги нигӀмат Аллагьас кьураб буго. Ла тухӀсугьа, рикӀкӀун хӀалкӀоларел нигӀматал руго Аллагьас нилъее кьун. Валлагьи, Аллагьас нилъее кьун ругелщинал нигӀматал рихьизе, кваназе, ретӀизе, рукӀине, рекӀине, цинги хъулухъ-иш, цинги лъимал-хъизан, пикри гьабунани, рикӀкӀун хӀалкӀоларел нигӀматал ругоха. Гьанже щивав чиясе батӀи-батӀиябги кьун бугоха нигӀмат. Гьанже нилъер гьунарги дов гуроха, нилъ цӀакъал рукӀун кьураб жоги гуроха, нилъ щай гъоб нигӀматалалъун чӀухӀизе кколеб? Щай гӀалимчияс гӀелму чӀухӀдае хӀалтӀизабизе кколеб? Щай хӀакимчияс хӀакимлъи чӀухӀдаеги зулмуялъеги хӀалтӀизабизе кколеб? Щай бечедав чияс бечелъиялъе хӀалтӀизабизе кколеб? Долъийищ доб кьун бугеб? ГӀалимчиясе гӀелму гӀамал гьабизеги, лъаларесда малъизеги гурищ кьун бугеб? Бечедав чиясе бечелъи мискин-бакъиразе кьезеги гурищ кьун бугеб? Дозе кьун букӀарани, Аллагьасул лъугӀизейищ букӀараб доб нигӀмат? Асие гӀададайищ кьун бугеб доб? Цинги хӀакимчиясе хӀакимлъи, махщелчиясе махщел, бокьараб гьунар Аллагьас щибизе кьун бугеб? «АхӀсину живара нигӀамиллагьи тагӀала гӀалайкум». Аварагас абулеб, Аллагьас нужее кьурал нигӀматазул мадугьалихъ нуж лъикӀ рукӀайила. Нужеца гъол нигӀматал Аллагьас сундуе кьун ратаниги, кьуралъе хӀалтӀизарейила нужеца гъол. Кьурасе хӀалтӀизаричӀого батӀайиса хӀалтӀизарунани гъол, не по назначению хӀалтӀизарунани, дол нужехъа нахъе росулила, тӀаса унила. Нужеца дозда гудур байила нигӀматазда, цинги шукруялъулаб гудур. ХӀасан устарас хъвалеб буго, Ворейила, нужеца зулму гьабугейила, цӀакъ квешаб жо бугила гьеб зулму. Фаиннал мулка ядуму магӀал куфри ва ла ядуму магӀал зулми. Ханлъи, хъулухъ-иш, цинги гьеб куфругун цадахъ даимлъулила, амма зулмугун цадахъ даимлъуларила доб. Куфруялдасанги квешлъулеб буго зулму. Гьединго дие бокьун буго гьаб бакӀалда бицине, гьаб жакъа нилъ жанир ругел заманалда буго, замана буго гӀадан кутакалда обсудить гьавулев. Цинги кинавни чияс цогидав обсудить гьавулев. Досул бицунеб. Щивав чияс жинда-жинда тӀада жо гьабунани, цогиясда ирга щолароха. Цогиясул бицине ирга щванищ, значит, гъосул гъоб жиндаго тӀада жо гъоркьа хутӀун букӀин кьола гъолъха. Жакъа хасго муфтиясги, муфтияталъги гьабулеб хӀалтӀи нилъеда, цо нилъеда борцун гъолъие гӀоларо. Муридзабазда борцунги гӀоларо, магӀарулъиялда борцунги гӀоларо, цо нилъ ругеб бакӀалда данде ккунги гӀоларо гъолъие. Гъоб районалда, цинги республикаялда, Россиялда, за границей, дуниялалдаго цинги рекъезабизе кколеб жо букӀуна. Щай жакъа кинабни жо къотӀиб буго, бихьизабулеб буго, гьаб бакӀалда гьабулебщинаб гьабсагӀат кӀалъалев дун кисего вихьизавуларищ? О, киса-кибего рекъезабун бицине кколарищ? КӀал кквеялъул букӀа, цогидал гьарулел хӀукмабазул букӀа, хӀукуматалдаги рекъезабун, гӀадамаздаги рекъезабун гьабичӀонани, гъолъие кӀудияб зарал кколеб буго диналъе, квалквал гьабулеб буго. Нилъеда бихьана гури цинги дин гьукъараб замана. ГӀалимзабиги выселить гьарурал, мадрасабиги къарал, машгидал жани цинги колхозалъул гьордулги рагьарал, цинги гьениб жани библиотекаги гьабураб замана нилъеда бихьана гури. Доб мехалъги нилъеда расги абизе кӀвечӀо гури. Жакъа гӀемераб жоялда рекъезабун гьабизе кколеб жо букӀуна диналъул хӀалтӀи. Гьелъ кӀал-кӀалалъ чияс рагӀи бицун гӀоларо гъох. Жиндирго жал кьун вукӀа чи. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Чиясул бищун берцинаб бусурманлъи бугила, жинде тӀаде кколареб, жинца жаваб кьезе кколареб жоялъул ургъел гьабичӀого тей. Жинца жаваб кьезе кколеб жоялъул ургъел гьабун чи вукӀин. Цинги гьединлъидал Аллагьас тавфикъ гьабеги гьедин рукӀине. Цо интересный гӀибарат батун букӀана дие мактубатазда хъван, гьеб цӀалила гьаниб. ГӀатӀа абулев имамас абулеб буго: «لأن يراعي سنين فيكسب جاها يعيش منه مؤمن أتم له من أن يخلص لنجاة نفسه». Гьелъул магӀна, цо чияс рихьдай гӀадамазда бихьизе гӀоло гӀамал гьабизе чанго соналъ, гъолдалъун жиндие авторитет, къадру-къиматги зарабатывать гьабизе, гьеб жиндица зарабатывать гьабураб авторитет, къадру-къиматалалъун цо муъминчи лъикӀ гӀумру гьабизе цо муъминчияс, гъосие пайда гьабизе, гъов дуниялалда гӀумру гьабизе, рахӀаталда эркенго гъос гӀумру гьабизеялъе гӀолон, гьелъие гӀолон, рихьдае гӀамалги гьабун, авторитет завоевать гьабизе лъикӀаб бугила, жиндирго нафс хвасарлъизе гӀоло, ихласалда Аллагьасе гӀоло гӀамал гьабиялдаса. Нилъеда бихьулеб бугищ чиясе кумак гьабизеги, гӀадамазе пайда гьабизеги кигӀан кӀудияб жо бугебали? Цинги гьединлъидал Аллагьас нилъ гьареги цоцазе пайда бугеллъун, цинги цоцазе ратулеллъун, цоцазда тӀаса лъугьунеллъун. Цинги Аллагьас гьаб мажлисги къабул гьабеги. Цинги Аллагьас киналго мунагьги чурун, Аллагьги гурхӀун, гӀидалъул къоялда дандчӀвай гьабизе Аллагьас хъванги батаги. Гьанир рачӀарал гӀалимзабазеги киназего баркалла, Магьди хӀажиясеги баркалла, цинги гӀемераб хӀалтӀиги тун гьанив щвезегӀан вачӀун, Хунзахъ букӀине кколеб къоял рукӀана гьасул гьал, щибаб районалда цо-цо кӀи-кӀи лъаб-лъаб къо бала гьас, сверулаго, терулаго, цинги ГӀусманиеги баркалла, цинги Хира МухӀаммадиеги баркалла, гьанир рачӀарал, группа «Батлухъ» гьазиеги баркалла, эхеса бахъара гьанир рачӀарал нилъ кӀодо гьарун, цогидал гьанир рачӀарал гьалбадереги баркалла, киназего Аллагь разилъаги, Аллагьас цӀунаги, хабарал лъикӀал рагӀаги, рагӀарабго михьара хӀехьезе сабру кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Нилъер ватӀан бокьиги, нилъер иманалдаса бугин абулеб гӀалимзабаз. Эбел-инсул адаб гьабиги, нилъер мацӀ бокьиги. Жакъа дагьаб нилъер магӀарул халкъалъул хасго эхерхун ругел чагӀазул дагьаб чучлъулеб буго гьеб. Чучлъулеб буго яхӀги, чучлъулеб буго нилъер мацӀги, чӀунтулеб буго росабиги, рехун толеб буго жидер рижараб бакӀги, бакӀалги. Гьелъул ракӀ унтарал нилъер магӀарулазда рокьоса цо-цо чагӀи руго, амма гьезул гьаракь рагӀулеб гьечӀо. РагӀизе кколезда рагӀулеб гьечӀо, тункизе кколезда тункулеб гьечӀо. Щиб гьабилеб? Шагьаралда гӀурав магӀарул васас магӀарул мацӀалда цӀар ахӀуларо. Досул рокьи гьечӀо гьал кьурабазе, кьоларо дос гӀумру гьал гӀадатазе. Досда умумузул цӀарал лъаларо, цӀаличӀо дос дозул заниялда хъатӀ, хутӀичӀо херлъарав кӀудада нахъе, нахъе валагьеян досда абизе. Шагьаралда гӀурав магӀарул хӀара, хӀурул нухалъ лъачӀел дур гъоркьа хӀатӀал, гурхӀула хӀайранаб росдал лъараца, лъай босулел бакънал рагӀичӀев дуда. БакӀалда вуго нилъер гӀолилазул цинги гьаб советалъул председатель, общественный молодёжалъул председатель Дибиров МухӀаммад. Дие бокьила, МухӀаммад, дурги калам гьаб бакӀалда рагӀизе, дир диналъул вац. Ассаламу гӀалайкум. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, хириял диналъул вацалги яцалги. Шамил районалъул жамагӀатги гьалбалги. ТӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе шукру буго, рецц буго, жакъа нилъ гьанир данде гьарураб гьаб ифтаралде нилъее рецц кьураб. АлхӀамдулиллагь. Нижер буго молодёжь, Дагестанский молодёжный общественная организация «Молодёжь Шамильского района» абураб. ГӀемер чиясда лъалеб батуларо, лъаниги бичӀчӀулеб батуларо нижеца гьабулеб хӀалтӀиялъул магӀна щиб абун кколеб батила. Нижер мурад буго гӀисинаб гӀолилазеги гӀолохъаби, районалъул гӀолохъаби данде гьариялъе, цоцазухъ рокьиги, адабги, вацлъиги цӀикӀкӀиналъе. Гьеб кинабго хӀалтӀи гьабулеб буго нижеца имамзабазе кумекалъе, имамзабазда цадахъ. Гьеб мехалда имамзабазеги баркала буго, нижее къваригӀараб мехалъги, нижеца гьабулебщинаб мероприятиябазда гьоркьоб гӀахьаллъи гьабуялъулъги, нижее кумек гьабиялъулъги, поддержка гьабиялъулъ баркала буго, Аллагь нужедасаги разилъаги. Цинги гӀолохъабазехун гьари буго, нижеца гьабулеб хӀалтӀуда гьоркьоб гӀахьаллъи гьабе, гьеб мехалда поддержка гьабе цоцазухъ. Рокьиги цӀикӀкӀула, районалъе пайдаги букӀула. Гьединаб хӀалтӀи нилъеца цадахъ гьабунани, баракатги лъола. Аллагь нужедаса разилъаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Баркала, МухӀаммад, баркала. Аллагьас нужееги къуват кьеги, дир вац, гьел лъималазда гьоркьоб гьабулеб хӀалтӀиялъул. Унго-унголъунги жакъа нилъерда гьоркьор лъималазул хасго, дагьал согӀго, дагьал цоцалъухъ рокьукъо балагьулеб заманалда жани, нужеца гьезда гьоркьоб гьуинлъи бекьун, цоцазда лъай-хъваял гьарун, эхерхун, гьанихун ругелгунги цоцазда рухьинарун гӀураб хӀалтӀи гьабулеб буго. Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги, дир вац. Дие бокьун гьаб сагӀаталда рагӀи кьезе гьанив нилъеда гьоркьов вуго Ругъелда росдал имам Аюб ХӀажияв. Гьесулги каламалъухъ нилъ гӀенеккизе, гьесулги вагӀзаялъухъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас киназего зиярат къабул гьабеги, гьанир данде гьарурал кинниги алжаналъулги данде гьареги. Дун гьал гӀалимзабазул мухъилъ кӀалъазе случайно, короче, вуго битӀун абунаниха. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «بادروا بالأعمال سبعا». Нужеца гӀедегӀин гьабе гьабулеб гӀамалалъе анкьго жо тӀаде бачӀиналде цебе. «هل تنظرون إلا إلى فقر منس», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нуж балагьун руго тӀаде бачӀинзе рес бугеб анкьго жоялъухъ, гьеб анкьго жо тӀаде бачӀиналде нужеца гӀамалалъе гӀедегӀин гьабе. ТӀоцебесеб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаде бачӀинзе рес бугеб нужеда Аллагьги динги кӀочензе гьабизе рес бугеб пакъирлъи, мискинлъи. Жакъа, диналъул вацал, нилъ хал гьабураб заманалъ, тун ругеб ресги хал гьабе, тун бугеб, нилъее кьун бугеб боцӀиги хал гьабе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кодоб букӀаго, гьелдасан пайда босилин абун. Яги жакъа нилъ руго рахӀаталда дин гьабизеги, дуниял гьабизеги тӀаде бачӀине рес буго. Цо къо гьаб боцӀиги кодоса араб, боцӀи кодоб бугонаниги, цинги рукъалъул ишаз, мисалалъе, лъимал ригьнаде тӀоритӀизе ккун, сундалъун бугонаниги тӀаде мискинлъиги бачӀун, гьабизе рес бугеб гӀамал гьабичӀого хутӀулеб заман тӀаде бачӀине рес буго, гьеб заман тӀаде бачӀиналде аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулеб гӀамалалъе гӀедегӀин гьабейилан абун. КӀиабилебги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, «أو غنى مطغى», яги инсан къосизавизе рес бугеб тӀаде бачӀунеб бечелъи. Валлагьи, диналъул вацал, гӀемер бихьараб жо буго, цинги дибирлъун вугегӀан заманалъ. Чанги-чанги саламатав бусурманчи жинда абулев чи, Аллагьас боцӀиги кьун, ресалде вахинавураб заманалъ, жинда Аллагь кӀочарав, жинда какги кӀочараб, жинда садакъаги кӀочараб. Валлагьи, дов мискин вугеб мехалъ садакъа жинда гӀемер букӀараб хадуб бечелъаралдаса. Гьединаб заманги тӀаде бачӀиналде гӀамал гьабизе гӀедегӀин гьабе абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. أو مرض مفسد, яги инсан фасад гьабулеб унти. Хасго гьаб нилъер заманалъ нилъеда бихьулеб буго, батӀи-батӀиял унтаби руго гӀемерлъун раккун. Цинги ракӀалдаго гьечӀого унтулев вуго инсан, сах гьабулареб унтиялъ. Цинги гьев инсан фасад гьабулеб, гьанже гьабизе бокьаниги гӀамал гьабун жиндихъа лъугьунареб, гьабизе кӀолареб, гьабизе жиндир унтиялъ биччалареб заман тӀаде бачӀиналдеги гьабулеб гӀамалалъе гӀедегӀин гьабе абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. أو هرم مفند, яги херлъиги тӀаде бачӀун, жиндир гӀакълу тадбирги хун, дой гӀолохъанаб мехалъ гьабулеб букӀараб жо гьанже херлъукьа гьабизе лъугьараб заманалъ, гьабизе жиндир гӀакълуги гӀолареб, тадбирги гӀолареб, гьабизе бокьаниги черхалдаги бажарулареб, гьеб заман бачӀиналдеги гӀедегӀин гьабе абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. أو موت مجهز, яги тохлъего тӀаде бачӀине рес буго хехаб хвел. Гьеб тӀаде бачӀиналдеги гӀедегӀин гьабила гьабулеб гӀамалалъе. أو الدجال فشر غائب ينتظر, яги тӀаде бачӀинзе балагьун чӀун бугеб дажжалил заман, дажжалил питна. Дажжалил питна абунани, дажжалил хӀакъалъулъ имамзабаз бицун жидеца цо-цояз рагӀун батила, цӀад байилан абун, дажжалица абураб заманалъ цӀад балеб. Цинги тӀасан бихьизе загьиралда хварав чи чӀаго гьавулеб. Гьагъадинаб питна дажжал тӀаде бачӀараб заманалъ, цинги гьабулеб гӀамал гъоркь хутӀизе рес буго, дажжал цинги кутакав чийилан ккун. Гьеб бачӀиналдеги гӀедегӀин гьабила гьабулеб гӀамалалъе. أو الساعة, яги къиямасеб къо тӀаде бачӀиналдеги гӀедегӀин гьабе, гьеб къиямасеб къоги бугила бищун кьогӀаб тӀаде бачӀинзе ругезул, гьаб анкьазул рехсаразул. Диналъул вацал, дица гьаб хӀадис тӀаса бищараб жакъа гьаниб бицине гӀададиса гуро. Нилъеда гьаниб цебехунги бицана, Рамазаналъул ахирисел къоял руго нахъе хутӀарал. Гьеб ахиралде гӀагарлъанагӀан Рамазаналъул къоял жакъаясан метер къо хирияб буго. Жиндилъ Лайлатул Къадри цӀехолел сардал гӀужал руго. ГӀедегӀин гьабе, гӀедегӀин гьабе гьабулеб гӀамалалъе. Ва ахирисеб данделъиялда имамзабазул муфтиясулгун букӀараб, къуддиса сирругьу, АхӀмад Афандиясулгун, гъос гъоба абурал рагӀи рукӀана, жинда рагӀанила 37-абилеб соналъ. Къаси мажгиталда дарсидаги рукӀун, радал какде рачӀараб мехалъ рогьалил мажгитал рахан ратанила. ГьедигӀанги неожиданно гьаб дуниялалъ рокъоб бокьараб жо лъугьуна. Гьелъ гӀамал гьабизе гьаб анкьаб тӀаде бачӀиналде Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги, киназего зияратги къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Районалда гьадинал данделъаби, гьадинал мавлидал ахӀун, мажлисал, вагӀзаби гьарун данделъаби ругеб бакӀалда, дида гӀемераб ракӀалде щола, дал нилъеда церес арал, нилъер ракьалда баракатги лъун тӀерхьун арал нилъер устарзаби. Нилъеда рекъараб букӀине жакъа гьел ракӀалде щвезаризе. Жакъа гьабщинаб халкъги, гьазул гьурмад бугеб разилъиги, гьоркьоб бугеб гьадинаб гьуинлъиги, гьадинан рагьун абизеги, цинги калам гьабизеги, гьаб исламалъул хӀакъалъулъ, рес щвараб къоялъ гьаб бихьун кигӀан дайда рохилан, гӀорхъи лъалареб рохел эзул рекӀелъ букӀинан. Аллагьас гьел нилъер устарзабазул, гьел кӀучӀахӀиязул, кӀудиязул баракат камун, нилъер бакӀги, нилъер халкъги, нилъер наслабиги хутӀугеги, хириял бусурбаби. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, нилъгоги гьитӀинлъизе, гьалмагълъиги бичӀчӀизе. Цере арал къоялги къанабакьа рахъизе, къварилъарал ракӀалги кӀудиясе чучизе. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, нилъер рекӀелъ бессараб бигун чорхолъ жубараб. Цересел анищазул жакъа ккараб бихьизе, жакъасел хиялазул хадуб кколеб бичӀчӀизе. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, гьабиларищ зиярат зани чӀвараб гохӀалде, доба гьури багъулеб гьаваялда рукӀине гьабураб гӀумруялъул хӀисабалде лъугьине. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, ГӀабдурахӀман ХӀажияв хьвадараб нух бихьизе, авар гӀурул рагӀалда гӀодов кӀусун гьабураб гьесул ахираб вагӀза зобалазда цӀехезе. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, гьаб ракьалдаса нилъги ине рукӀин бичӀчӀизе. Ралъадалъул тӀиналде тӀагӀарав ХӀасан устар, согӀаб туснахъ рукъалъув накълулъарав ЯгӀсоби. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, гьури пулеб мехалда гохӀде тӀаде рахъине, МухӀаммад ГӀариф гьечӀев къахӀиб росо бихьизе, къанабакь ХӀумай лъурав Гьандихъе ралагьизе. Рилълъинарищ гьамиде, гьудулзаби, нилъ жакъа, Гьаниса нилъ бигьаго инел рукӀин бичӀчӀизе. ХӀусенил МухӀаммадил хӀайранлъараб гьурмада гӀурукъанал тӀупарал гӀорире ралагьизе. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа? Лъахъа ХӀамзат афанди вукъараб ракь бихьизе. Гьесда тӀад херги бижун Халикъас нахъе тарал хайир гьечӀел нилъерго ургъун пикру гьабизе. ТӀидиса устарасул илагьияб асаралъ асир гьабун букӀараб гьидерил ракь бихьизе. Меселасул МухӀаммад молода восун араб Нечаевка хутӀизе хиялазул цо дагьалъ. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа? КӀалъачӀого рукӀине, ракӀазухъ гӀенеккизе. КӀудияв гӀодов чӀарав гӀуруялда бер чӀвазе, гӀумру гьесул лъугӀараб бакълъухъе ралагьизе. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа? ХӀайбулла ХӀажиясухъ хӀайранлъизе цо дагьалъ. СагӀаду ХӀажиясул хӀужра жаниб букӀараб мискинабго колотӀе керен чучун гӀодизе. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа? ГӀисберил щобал рихьун пашманлъизе цо дагьалъ. Зобалазухъ валагьун гьев дудаго ичӀчӀизе. Гьаб ракьалда гьечӀолъи ичӀел ГӀали-МухӀаммад. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа? КӀалъачӀого рукӀине, ракӀазухъ гӀенеккизе. Шайихул Ислам гьечӀев кӀудиявгун гӀодов чӀун, къварилъарал ракӀазе тӀинкӀулаго магӀугун гьесул зани борхараб занатӀе ралагьизе. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа, жакъа гӀадин метерги бачӀунеб къо бичӀчӀизе. Къилбаялде руссарал сиртазухъ ралагьизе, суждаялда жал чӀарал мугӀрул щобал рихьизе. Киналъухъго хал гьабун, хвезе рукӀин нилъги лъан. Хирияв Аллагьасе ахӀун зикру бачине, рорхатал щобда тӀаде тӀиритӀун гӀодор чӀезе. Рилълъинарищ ХӀамиде гьудулзаби нилъ жакъа? Аллагьас нилъер устарзабазул баракат абадиялъ, даималъ нилъер ракьалда, нилъер халкъалда, нилъер наслабазда хутӀаги, хириял бусурбаби. Нилъер районалда жаниб жинда бегьараб, бажарараб, кӀвараб хӀалтӀи гьабулев чи вуго Сайфулла къади. Жакъаги дове кӀанцӀун, гьанив векерун, досде квер хьвагӀун, гьанив кӀал битӀун, гьес гьабулеб бугебщинаб чӀаголъи, гьаб данделъи гьабун, гьалаб бакӀалда кьураб хӀал, бикьараб гьес жиндирго ургъел, баччараб жинда тӀаде гьеб захӀмалъиги, гьаб бакӀалда вуго дие бокьун буго Сайфулла къадиясе ракӀ-ракӀалъула баркалла кьезе. Жакъа жамагӀат разилъарал гӀадинан гьесдасаги, гьесул диналъул вацал разилъарал гӀадин, Аллагьги разилъаги гьесдаса. Гьесиеги гьабулеб толелъе тавфикъги къуватги кьеги, дир диналъул вац Сайфулла, дуе, духъе буго рагӀи, дур кӀалъалъухъ гӀенеккила. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, цоги-цогидаб бакӀги, цоги-цогидал гӀадамалги рихьичӀого, нилъерго къимат нилъеда лъаларо. Шукруги реццги буго, диналъул вацал, нилъ гьадинаб устарзаби, вализаби рахъараб ракьалдаса рати. Нилъедаса гӀемер рикӀкӀад гьечӀого накълулъана ХӀамзат афанди, къуддиса сирругьу, Ибрагьим Халил МухӀаммад устар, къуддиса сирругьу, жиндир заманаялъул къутӀбу БагӀлъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу. Гьез нилъ рачана, гьез нилъ ахӀана цолъиялде, гьез нилъ ахӀана нахърилълъиналде, гьез нилъеда малъана хьвадизе кколеб куц, гьез нилъеда малъана гӀадамазда гьоркьор рукӀа-рахъине кколеб куц. Гьез малъаралъул хӀасил жакъа гьалеха, диналъул вацал, нилъеда жаниб асар хутӀун буго. Гьелда щивав чиясда нилъеда, диналъул вацал, цоги гӀадамазе кьечӀел чӀахӀиял чагӀиги нилъее кьун, гъозул тарбиялда гъорлъ нилъ гьанжелъигӀан рукӀиндал, нилъер шукруги реццги букӀине ккола, диналъул вацал, нилъ гьанир ратиялда. Нилъ гьедин рукӀичӀеанани, жакъаги нилъ нахърилълъунел ратулароан. Жакъа балагье, диналъул вацал, нилъ нилъеда тӀад тарал чагӀазда, нахърилълъунел чагӀаздасан руго. Муфтиясда букӀа, къуддиса сирругьу, тӀад тарал нухмалъи гьабулел районалъул имам вукӀа, муфтият вукӀа, гьел чагӀазда нахърилълъунел чагӀилъун нилъ ратана. Жакъа нахърилълъунел рукӀичӀеан нилъ гьаб бакӀалда данделъизеги данделъулароан. Гьелда нилъеца шукруги реццги гьабизе ккола. Балагье, диналъул вацал, нахъвилълъине чи щвеялдаги шукру букӀине ккола, щай абунани, нилъеда лъикӀалдалъун амру гьабулел чагӀи рати, нилъер кӀудияб ишги амруги буго. Кинабниги ишги амруги, нилъеца гьабулебщинабги гъозда рехун танани, нилъер кӀудияб бигьалъи буго. Гьаби абураб гьабуна, диналъул вацал, те абураб тана. Щай абунани, гьедин нилъер чӀахӀияцаги гьабуралъулха. ТӀад тарав чиясе мутӀигӀлъи нилъер вализабаца, устарзабаца, гӀалимзабаца нилъеда амру гьабураб буго. Дица бицина, ХӀасан-афандияс хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, Дибирасул МухӀаммадихъе, къуддиса сирругьу, кагъаталда хъвалеб буго, щиб жоги хъвачӀого, авалги ахирги гьечӀого, бакьулъ, кагъаталда бакьулъ хъвалеб буго: «МухӀаммад, мун колхозалде хӀалтӀизе вахъа, дуца жигар бахъе колхозалде хӀалтӀизилан», – абун. Щай доб заманалъ дол рукӀидалха тӀадчагӀи. Жакъа нилъеда, диналъул вацал, лъикӀалдалъун амру гьабулел тӀад тарал чагӀазда нилъ нахърилълъин, нилъер чӀахӀиял чагӀаздасан бачӀараб жо буго, нилъ гьадин хутӀаги, нилъ Аллагьас балагь-къварилъиялдаса цӀунаги. Хадубги абизе бокьараб жо, жакъа нилъер районалда гӀуцӀараб «Инсан» фондилан абулеб жоялъ кӀудияб квербакъи гьабулеб буго мискинал чагӀиязе, язихъал гӀадамазе, нилъедаса нилъеда тӀад тарал эхерехун ругел гъол нухмалъи гьабулел чагӀиги рази руго, щай абунани гьанжеса цебе гъоб глухонемоязул мадраса базе букӀине гӀарац бакӀарулеб мехалъ, нилъер районалъул щибаб росулъа бакӀарараб гӀарац 150 000 гъурщиде бахана. Гьединго нилъедаса рази руго муфтиятги гӀадамалги, нилъеца гьал кӀудияб мажгит, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул цӀаралда бугеб мажгит балеб, гьанже балеб бугелъулха нилъеца гъобе гьабулеб квербакъиялдаги. Гьари буго, диналъул вацал, нилъер рес щун буго, киб хвезабилеб гӀарац, киндай гьабила абун ругелъул, гьагъабале балеб мажгитги, гьагъабале ГӀиса гӀалайгьиссаламасул цӀаралда балеб исламский центрги, гьагъале гьагъа бакӀалде лъикӀ-хиниги кьечӀого, живго ун, босун щвезабун гьабизе рес бихьизабун буго нилъеда, гӀадада гӀодобе бачӀого, диналъул вацал, гьагъабале батулелъе хвезабизе. Аллагьас, диналъул вацал, нилъ балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракат лъеги, Рамазан моцӀалъ ккурал кӀалаги нилъер къабул гьавеги, Аллагьги нилъеда гурхӀаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. ГӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже нилъ сагӀтазухъ цо-цо гьоркьор-гьоркьор балагьулел руго. Гьаниб балагьун бихьулеб мехалъ гьаз цоцазда тӀаса гьукъулеб тӀагӀам буго. Гьанже нилъер кӀалбаш риччазе заман гӀагарлъулеб буго. Гьелцинги дие бокьилаан къокъаб каламалдалъун гьаб бакӀалда рагӀи абизе хутӀарал нилъер вакилзабаца. Гьаб бакӀалда вуго нилъер гӀолохъабазда гьоркьоб гьабулеб хӀалтӀиялъул нухмалъулев вугев Хатибов МухӀаммадрасул. МухӀаммадрасул, дурги рагӀиялъухъ гӀенеккила ниж, дир вац. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял Шамил районалъул жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Гьаб районалъул имам ХӀасанги, «Инсан» фондалъул нилъер районалъул представитель Савакъадиги районалъул бетӀерасухъеги рачӀун, дандги бан гьаб жакъасеб мажлис гьабизе дандбан гьабураб жо букӀана. Районалъул бетӀер ракӀалда гьечӀо, гьев эхев изе ккана правительствоялде, совещаниялде. Гьелъ гьанив администрациялъул хӀалтӀухъан вугелъул, кьунаха дие рагӀи дов Аюбица абухъе, гьав гӀалимзабазда гьоркьов жив случайно ккарав чи вугин абун, гьав гӀалимзабазда цебе гьабгощинаб хабарги бицун, кӀалъан бажарулев гӀадинав чи дун гуро, гьечӀонаниги тӀаде ккараб жо борхун кӀалъазе кколев вугоха. Дие бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда районалъул бетӀерасул рахъалдасан, тӀолабго администрациялъул рахъалдасан, жакъа нилъехъ рачӀарал Магьди-хӀажидасан байбихьун, гьал кинаниги гӀалимзаби ГӀусман-хӀажидасан байбихьун, ГӀумаридасан, Хира МухӀаммад, кив къваригӀаниги районалъул исламияб мажлис букӀа, цогидал мероприятие букӀа, районалда гьабулеб киналъего ватула гьав Хира МухӀаммад. Бертаби рукӀа, сундулъго ватулев чи вуго Хира МухӀаммад гьасие. Гьал гӀолохъаби, дун рохӀдоллъула гьал бакълъухъа группа гӀолохъаби гьадинал лъималаздаса гьазие. Гьанив хасго гьаб имамзабазда дандбанин абуна гьаб молодёжь Шамильский районалъул хӀалтӀи. Молодёжь Шамильский районалъ имамзабазда дандбан гуреб, администрациялда, районалъул бетӀерасда, гьесда дандбанги гьабула гьаз хӀалтӀи. Кинаб нижер хӀалтӀи гьабулеб бугониги, нижее цадахъ гӀахьаллъун рукӀуна гьал. Гьазиеги буго азарго баркала. Дагъистаналдаго бугелщинал общественный движениязул бищун лъикӀал руго гьал нилъер Шамильский районалъул гӀолохъаби. Гьединго бищун лъикӀал гӀолохъабиги руго. Хас гьабун дие бокьун буго гьал гӀалимзабаца гьаб бакӀалда бицаралъул цо гьитӀинабниги къадаралъул, цо гьитӀинабниги жуги босун, тӀоцебе дидасанго байбихьун, гьанир рачӀарал кинацагоги, гьанир рачӀи щвечӀецаги, нилъер цере рахъарал гӀалимзабазул, устарзабазул, шайихзабазул, лъикӀал гӀадамазул мисалги босун, хасго гӀолилаз, цинги чӀахӀиял батӀалъи гьечӀого, гьаб ахирал хутӀарал къоял Лайлатул Къадралъул гьал гӀалимзабаца бицаралда, доб бакьулъа кӀудияс абун, цо лъикӀаб къаркъалалъул чи унев вихьараб мехалда, о, машааллагьин абун, Аллагь рехсун хвезабилеб гӀадинаб къаркъалайин абун, Аллагь рехсун дос абухъин тӀубараб къаркъала хвезабизе кӀвечӀунаниги, гьал хутӀарал къояцагӀаги яхӀ бахъун бажарураб къагӀидалда Аллагьги рехсон, нилъер цереккун аралги тавбуги гьабун, цинги гьедин цо бажарураб къагӀидалда гьал гӀалимзабацаги гьаз гьабураб вагӀзаялъул хӀасилги босун, хӀасилги гьабун, гьелда тӀад гьаб Рамазан моцӀалъул гьал къоял лъугӀизаризе гьедин къуват кьеги тӀоцебе диеги хадуб нужееги. Дие хутӀараб жамагӀаталдеги бокьун буго районалъул бетӀерасул рахъалдасанги нижерго кинабго баркала загьир гьабизе. Аллагь разилъаги киназдасаго, кинабниги квешабщинаб мажлисал чӀвалеб мажлисги батаги нилъер гьаб. Хасго бокьун буго Савла къади, ХӀасани, гьазиеги баркала загьир гьабизе, гьаб ракӀалде щвараб гьадинаб мажлис гьабизе букӀине. Аллагьас киназдасаго, Аллагь разилъаги квешабщиналдаса нахъ чӀвазе нилъ. Баркала киназего. Аллагь разилъаги. Баркала, дир вац. Аллагь разилъаги, МухӀаммад Расул. Гьадилан цоцазе ракӀал журан, ракӀал гӀагарлъун хӀалтӀи гьабизе нужееги Аллагьас тавфикъги къуватги кьеги. Гьаб бакӀалдаго нилъер Дагъистаналъул муфтияталда отдел просвещениялъул хӀалтӀухъан Шамил. Шамил, баркала, дир вац, дуе вачӀаралъухъ гьанив нилъерго районалде, нилъер ракьалде, нилъер бакӀалде, дур каламалъухъ ниж гӀенеккила гьаб бакӀалда. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Уважаемые братья и сестры, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ну, у меня много времени нету, я извиняюсь, если я задержусь. Прежде чем начать, я хочу рассказать о одной ситуации. Вот, работая в отделе просвещения, мы посещаем практически все школы в Махачкале, колледжи и вузы. И почти в каждой школе, когда у нас идет тема о знаниях, я задаю вопрос аудитории: что бы вы сделали бы, если бы в вашем распоряжении осталась бы последняя ночь вашей жизни? Вот каждый, представьте, вот эта ночь, последняя ночь вашей жизни. Что бы вы сделали бы? И большинство людям на ум приходит: я бы делал бы тавбу, просил бы прощения, отдал бы долги и так далее. Но в какой бы школе я этот вопрос ни задал, только одна девушка мне ответила, 10 класс девочка сказала: я бы эту ночь посвятила бы поиску знаний. А у нее цель была стать нейрохирургом. И почему-то я в этом не сомневаюсь, что она достигнет своей цели. Ведь ее стремление к этой цели похоже на ту ситуацию, которая описывается в хадисе, а в хадисе говорится: если наступит судный день, и этот судный день тебя застанет в таком положении, что ты сажаешь отросток, то посади этот отросток. И согласно твоему намерению, тебе воздастся за этот поступок. И эта девочка тоже, несмотря на никакие обстоятельства, идет к своей цели. На самом деле, вот такая же ситуация была же у Абдуллах ибн Умара тоже. Когда к нему пришла группа ученых с таким же вопросом, он сказал: я бы посвятил бы всю ночь поиску знаний. И когда спросили, в чем мудрость такого ответа, Абдуллах ибн Умар сказал, что Всевышний Аллах одарил посланника Аллаха многими благами, но в отношении ни одного из этих благ Всевышний Аллах не повелевает увеличения того или иного блага, чтобы он просил увеличения того или иного блага, в отличие от знаний. Всевышний повелевает в Коране посланнику Аллаха: بسم الله الرحمن الرحيم، قل رب زدني علما. О мой Господь, прибавь мне знания, чтобы мы просили Всевышнего Аллаха прибавления знаний. И на самом деле знания на высокой степени находятся перед Всевышним Аллахом. Исходя из этого и в преддверии того времени, что нам предстоит поступать в вузы и так далее, я хочу рекомендовать всем, мы обход делали по школам, а сейчас здесь взрослый контингент. Хочу, чтобы вы все рекомендовали своим близким, у кого есть возможность, чтобы вы сами тоже поступали в Дагестанский гуманитарный институт. Какие преимущества у этого института, коротко перечислю. Это основные три преимущества. Во-первых, учредитель этого вуза является муфтият. Значит, работа в этом вузе ведется под пристальным вниманием муфтията. Второй момент какой? Второй момент то, что Диплом, выдаваемый в этом вузе, государственного образца, аккредитованный, лицензия, всё как положено есть, нужно поступать в этот вуз. И третий момент, который я хочу особенно акцентировать внимание, помимо тех знаний, да, например, там есть направления: экономика, теология, журналистика и так далее. Помимо тех знаний... Балай, хириял бусурбаби, дие батӀин нужеца цо минуталъ гӀинчӀазе. Балай, гьаб сагӀаталда жани, гьани, тӀокъода гьани гъоркь ругел, столалда нахъа гӀодор чӀун ругел гӀадамал, жамагӀат, кванала. Гьадара трибуналда, дура скамейкабазда гӀодор рукӀун ругелщинал чагӀи как базе ина нижгун цадахъ мажгиталъуре. Мажгиталъул какалги ран, тӀад руссун гьаб бакӀалде рачӀине бокьилаан нуж. Гьал хадуб кваналъун хадур гьалги дуре мажгиталде ина гьадинаб хиса гьабизеха. Элцинги, кваначӀого, гьаб тӀагӀамалъе бисмилла лъечӀого, кӀал риччачӀого гьаниса чи ине бокьиларила, гьаб бакӀалда бисмиллаги лъезе, кӀалги риччазе бокьилина абун Сайфулла къадилгиха. ГӀемераб тӀасанги гӀун борчӀар кваназ жоги буго, гӀурабги тӀокӀабги, элцинги нуж гьаб бакӀалда кваназе, кӀал риччазе чӀа. Нилъеца гьаб сагӀаталда гьанже кигӀан цохӀо къокъаб заманалда жани, нилъер гӀалимчи ГӀусман ХӀажиясухъе заман гӀечӀо, кин букӀананиги дугӀа гьабизе кьела, нилъее гьаб баракатаб мажлисалъул БетӀергьан Аллагьасда гьаризе, ГӀусман ХӀажияв. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. اللهم آمين. الفاتحة. الفاتحة. Аллагьас нужер ккураб кӀал къабуллъеги. Кквезеги, хаду-хадуги Аллагьас нужер къуватги тавфикъги кьеги. Квараб хӀалаллъеги Аллагьас, кьураб къабул гьабеги киназулго. Баркалла, дир гьудулзаби, нужее кӀудияб. Аллагьас къабул гьабеги нилъер баракатаб мажлисги. Гьалъул баракатги нилъее даимлъеги нилъер ракьалда, нилъер халкъалда. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.